De Kerschefeind vun Paul Münch. Ui, en Reheboche, Peter, nix wie enaus. Guck, im Unnerdorf, dort steht er, grad an Schofwertshaus. Un de Peter, wie meschugge, laaft, fer um en aasegucke. Doch wie er ans Schofwerts kummt, guckt er als un guckt. Herrgott, saat er still un brummt, bin ich dann geschuckt? Vorhin war er doch noch do, der verdeiwelt Rehebo. Halt emol, do steht er jetzt, dort bei denne Stange. Un de Peter laaft un hetzt, fer en sich zu fange. Awer wie er kummt ums Eck, is de Reheboche weg. Himmel, Herrschaft, Zakerlott, flucht er do, der Grutze, is des recht vum liebe Gott, so die Leit zu uze? Wart na, wann ich greeßer bin, geh ich in kä Kersch enei.